Tere! Kas oled mõelnud, milline näeb välja meie Eesti? Ja kuidas teda üldse paberile saab mahutada? Täna proovimegi ise joonistada Eesti siia sama paberi peale. Selleks, et Eestit joonistada oleks lihtsam, siis paneme paika kindlad pidepunktid, millest alustame. Kõigepealt jagame paberi keskelt pooleks. Ma joonistan siia väikese kriipsukese, aga võid julgelt ka paberi korraks pooleks voltida, et siia jääks murdejoon keskele. Ning alustame lihtsalt täppidega, mis tähistavad Eesti linnasid. Selle sama kriipsu, ehk keskkoha peale, märgime ära Tallinna. Samale kõrgusele, kuid paberi paremasse serva, märgime ära Narva. Ja nende vahele Rakvere. Rakvere ning Narva vahelt liugume otse alla ning joonistame siia täpi, mis tähistab Tartu linna. Tartuga samale kõrgusele, kuid otse Tallinna alla, teeme täpi, mis tähistab Pärnut. Ning täpselt sama palju edasi liikudes märgime siia ka Kuressaare. Nüüd on meil 6 täppi paberi peal. Lisame 2 tükki veel ning saamegi hakata Eestit joonistama. Pärnu ning Tartu vahele märgime Viljandi ning Kuressaare ning Tallinna keskele märgime Haapsalu. Suured linnad on peal. Nüüd on aeg kanda kaardile ka Eesti kõige suuremad järved. Neid on meil 2. Üks asub siin Ida-Eestis ning on Peipsi järv. Ja Peipsi järv tuleb ilusti siia Tartust natukenegi mööda. Värvime selle järve ilusti ka siniseks. Teine suur järv Eestis on Võrtsi järv, mis on Tartu ja Viljandi vahel. Nii et kui vaatame nüüd Viljandi ja Tartu keskele, siis sellest keskkohast natukene vasakule joonistame sellise tilgakujulise järve. Järved on kaardile kantud. Nüüd hakkame joonistama Eesti maisma piiri. Alustame siit ülevalt Narva poolt. Narvast liigume otse alla Peipsi järveni ning seejärel mööda Peipsit kuni Tartuni. Ning siit Tartust möödudes lähme veel umbes Peipsi järve jagu alla. Nüüd oleme jõudnud Eesti kagu tippu ning siit liigume vasakule ehk läände. Kui jõuame umbes Võrtsjärve alla, siis keerame natukene ülesse ja liigume veel lääne poole. Kui oleme jõudnud juba Pärnust mööda, siis lähme ülesse Pärnu juurde ning joonistame siia Pärnu lahe. See on see osa merest, mis just kui tungib natukene maa sisse. Pärnu lahest liigume aga ülesse põhja poole. Enne Haapsalu taga joonistame siia väikese Matsalu lahe ning liikudes edasi Haapsalu poole joonistame ka Haapsalu juurde väikese lahe. Siit liigume edasi põhja poole ning jõuame peagi Tallinnani. Enne Tallinnat joonistame siia väikese poolsaare. See on selline osa maast, mis ulatub just kui mere sisse, kuid ei ole päris saar, sest ta on siiski maismaaga ühendatud. Seejärel liigume siit Tallinna juurest mööda ning teisele poole Tallinnat samuti Viimsi poolsaar. Siit liigume nüüd edasi ida suunas ning peagi jõuame Lahema rahvuspargini, kus on 2 suuremat poolsaart ja nende järel 2 väiksemat poolsaart. Ning seejärel liigumegi itta, kus lõpetame Eesti kaardi Narva juures. Ja selline ongi Mandri Eesti. Lisaks Mandri Eestile on meil aga ka saared. Märkisime siia juba Kuressaare ning Kuressaare ümber joonistamegi nüüd Saarema. Läheme siit kaarjalt ülesse ning joonistame ilusa sellise saare. Enne kui lõpetame kontuuri, siis joonistame siia ka Sõrve sääre. Saarema kohal asub aga Hiiuma, mis on natukene just kui selline ristikujuga. Ümmargune rist. Suuruselt 3. Eesti saar on Muhuma, mis asub kohe siin Saarema kõrval, ning suuruselt 4. Saar on Vormsi, mis jääb Hiiuma ja Mandri Eesti vahele. Nüüd on kantud kaardile 4 suuremat Eesti saart. Kui oled veel külastanud mõnda Eesti saart, siis katsu see ka ise märkida oma kaardile juurde. Et aga kõik, kes seda videot praegu kodus vaatavad, oskaksid leida üles selle kaardi peal ka oma kodukoha, siis märgime siia veel mõned suuremad Eesti linnad.
Kõige keskel asub Paide. Paidest pisut läände ja põhja poole asub Rapla. Siin Lõuna-Eestis Võrtsjärve all piiri ääres on Valga ning Valgast otse itta ka Võru. Rakvere ning Narva vahele jääb Jõhvi ning Hiiumaale märgime Kärdla. Nüüd oskad joonistada Eesti kaarti. Teine kord, kui mööda Eestit ringi seikled, siis katsu mõelda, kus kohas sa täpselt asud ning vajadusel seega paperile joonistada. Nüüd mine koju ja pane ka oma vanemad proovile, kui hästi nemad Eestit tunnevad.